Оханан беттан 13-чу дийнахь, 224 шо хьалха, Шлиссельбурган гӀоьпехь кхелхира Кавказан дуьххьара имам хилла шайх Мансур. Нохчийчуьрчу Бухун-Юртахь 1760-чу шарахь вина а, кхиъна а вара иза. Дас-нанас Ушун цӀе тиллинера шайн кӀантана, амма оьрсийн эскаршна тӀехь баьхначу толамаша хийцира цуьнан цӀе. Къилбаседа Кавказерчу хьалханчан тиллина керла цӀе яра Мансур, толамхо. Цу цӀарца тахана а дуьненна вевзаш ву нохчийн а, Кавказан кхечу къаьмнийн а маршо къийсина волу имам. Имам Шамил хьенах тера хила луур дара хьуна аьлла шега хаьттича, цӀе яьккхина хиллера шайх Мансур. Совет пачхьалкхехь вевзаш волчу академико Покровскис аьллера, шайх Мансур Кавказан дуьххьарлера революционер ву аьлла. Кавказе гӀертачу Оьрсийчоьнан империн армина 10 шарахь дуьхьало яро романийн, диссертацийн, Ӏилманан белхийн, иллийн, байтийн турпалхо вира Мансурах. 1790-чу шарахь, мангал беттан 22-чу дийнахь, чергазошна хьалхаваьллачу Мансур юхатуьйхира инарла Потёмкинан эскарша Анапа гӀоьпана дина долу тӀелатар. Делахь а, 1791-чу шарахь юьйжира Анапа. Чевнаш хилла Мансур йийсаре лецира оьрсаша. Оццу шарахь, товбеца-беттан 6-чу дийнахь, шайх Мансур дӀакхачийра Екатерина шолгӀачо аьхка хан йоккхучу Царское Село олучу эвла. Паччахьан лаам кхочушбеш, цунна корехула гайтира гӀоьмаш, буржалш а тоьхна лаьтташ волу шайх Мансур. Екатерина шолгӀачун статс-секретаро Храповницкис яздира цу деношкахь, шайх Мансур вара вайн 30 эзар салтичун меха аьлла. Дийнахь а, буса а малх чу ца кхетачу, адамалла доцучу хьелашкахь набахте лаьтта бухарчу чоьнна чохь валорна, пехий цамгар кхийтира Мансуран чиллан беттан 24-чу дийнахь. Ткъа оханан беттан 13-чу дийнахь кхелхира Кавказан буьйранча. Цуьнан дара 34 шо. Набахтин куьйгаллин омрица Мансур къайлаха дӀа а воьллина, хьулдира цуьнан каш. Тахана а хоуьйтуш яц и каш долу меттиг.